Hai, sakantikon rimchaksoa, ia FG HO TV channel-ona. Manderang re·bakuja, re·bakuja. Sakgittam re·baa. Mejatam ong·a, tuan tusangjajok, tuna man·sangjaha. Dakle kosto ka·enga. Na·simang subscribe ka·bo channel-ko. Brin Babai comment ka·ataha. Namengama bro, namenga bro. Aro ia GST ingipa comment ka·ata. Na·songchide mikka wajaenga manemang. Wajaenga bro, wajaenga. Soldi man·an bilongenga ode. Soldi man·an bilongenga. Jemangan business-o join ka·na am·enga ta·rake join ka·bo. ID activate ka·bo. Ong·jaode angaba ka·genma ja·mano ka·genma ka·joma ma·sijaromo donchipe ronade. Uni gimin angaba ta·rake na·songni downline-o donat rona gita na·simang ta·rake ID active ka·bo. Ao soldi man·an bilongenga ade. Walode anga live stream ka·jojok, da·on ka·skaengaha. Nina asongna be. Saksa mandeko dakchakaniara baditana gamchata, saksa saksako dakchaken, saksa saksako dakchaken, saksa saksako dakchaken. Amikani skia nama, FJ TV nama, ine skie rikrikani, agan rikrikaniara, saksa sakgipinko, saksa sakgipinko agan rikrikaniara, bilongen dakchakani ong·a. Bilongen gamchata. Na·song video-ko like ka·na gualnabe, aro channel-ko gital manderang ong·ode channel-ko subscribe ka·bo, aro like ka·bo. Baita man·a like ka·bo, 200, 300, 500-ba ong·aigen, ka·ataibo. Da·o sak 50-rang re·baha, sak 50 re·enga ia live stream-ko. Hello, kon sokba da·mane. Hello, anga live stream ka·engane, live stream. Donchengbone, ja·mano. Ripengrang video-ko like ka·na gualnabe, like ka·na gualnabe. Aro gital mande subscribe ka·bo. Iakode gital gital video niksona gita man·gen. Kni ra·jok ripengrang, maiken nika, dingtangan kama. Kni ra·jok nibo. Ia knina like ka·bo ripengrang, like ka·bo. Ia knina like ka·bo ne, like ka·bo, ia knina like ka·bo. Rimchaksoa FG FJ TV channel-ona. Da·alo an·ching nianggen FJ TV-ko indakpile chonnikgiparangni gimin. FJ TV-ko indakpile nina skijagiparangni gimin. FJ TV mangmang sanma karo histora. Aiao, FJ TV-kosa nikayama. Aiao. Da·o anga na·songna message mesoken. Iani. Koba. Dotma maiba bimung donga. FJ TV mangmang sanma karo histora. Kema ka·bo. Agan man·a, kema ka·bo. Anga football-ba kal·na am·engaha, football skina am·engjok. Ia, Brazil-ni dress. Brazil-ni dress. Da·o anga football-ba kal·na am·engjok. Skigenok, ne. Rimchaksoa angaba, ia Sangma Comedy channel-ona. Dingtangmancha da·alo anga an·chingni ripeng, FJ TV-ko chalaienggipa Dimseng. Dimseng Sangmani, ia, copy ong·a, bini video-ni copy ong·a. Bini acting-rangni reaction mo. Bini dakako, bini acting-ko dake mesokani. Dingtangmancha ino kemako bi·a, Epcho TV. Bro, gisik sanabe. Manderang namnikama namnikja, tariate niaesa. Maina angara nang·ni video-ko bilonge nia. Unigimin nang·ni acting-rangko memory ong·pilaromo. Unigimin tariate niaesa, gisik sanabe, nang·ko chonnika ine chanchinabe chonnikja. Angni favorite channel-de na·an ong·enga, Epcho TV-an. Maina Garorangoni kosto ka·batgipade bian ong·enga. Aro manderang support ka·bo. Bang·a manderangan support ka·enga ine nikatna gita man·a. Beben angaba support ka·a. Garorangoni bian number 1 ong·enga. Skiani channel. Unigimin dingtangmancha Garorang bang·an biko watch ka·enga. Unigiminsa bini reaction-ko dakate niaia. Manderang namnikama namnikja. Kema ka·bo bro. Epcho TV. Mamung dakeba chanchina nangja. Ia copy ka·e roasa no. Aro sakantikon mitela. Angni channel-koba like ka·bo, like ka·bo. Aro comment ka·bo. Namnika ong·ode aganatbo. Jamano taritaina man·gen. Aro channel-ko jemangan subscribe ka·kuja, subscribe ka·china mol·molatenga. Mitela. Aganbo ka·sane, aganbo ka·sane.